Трактор историйӗн музейӗ пӗрремӗш ҫавра ҫула тӗплӗн хатӗрленнӗ. Уяв урамранах пуҫланчӗ. Республика ертӳҫине Олег Николаева ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Трактор историйӗн музейне трактор завочӗ йӗркеленине те палӑртмалла. Здесь вы узнаете о тракторостроении, истории развития его и становления, о дружбе вековой людей и тракторов. Поведать вам, друзья, музей всегда готов. Музейра пӗтӗмӗшле 5000 ытла экспонат. Кунта ултӑ тӗп зал. Кашниех кӑсӑклӑ. Кустӑрмаллӑ, гусеницӑллӑ ял хуҫалӑхпа промышленность техники чылай. Музейра 50 ытла тимӗр ут. Вӗсене кунта кӑна курма пулать. Совет тапхӑрӗнчи пӗрремӗш тракторсемпе пӗрлех музейра тӗрлӗ ҫӗршывра кӑларнӑ тимӗр ут та сахал мар. Тӗслӗхрен, Фордсон F, Джон Дир тата ытти те. Тимӗр утсен ҫӗршывӗнче курмалли нумай. Кӗрсен куҫ чарӑлсах каять, хӑвна ачалӑха лекнӗнех туйӑнать. Чӑнах та, музейри чылай трактор ҫӳрет. Ҫӗнӗ тракторсем тата хӑватлӑрах пулнипе кунтисене усӑ курмаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапах та Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулта вӗсем те ӗҫсӗр ларман, фильмсем ӳкернӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.